Martang yang mahita. Dami ni di batana sumurun sensal kutuboha imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di batari hita imana tersurat di sada Samuel biduelu ayat 1 ayat 10 sada. Dipangido Israel raja alani imarlu masaluhut akasih Tuhan Israel manopot si Samuel turama. Takana sida matu ibana idama nunga sari matua anggohong. Jala akka anak ngutang ihut nasida akka dalam oppe pappe ma dihamis sada raja. Asa ibana mangumhami suang songon saluhut bangso perbigu. Alai subuni rohani si Samuel do hata nanilip na sideng. Sa ilihod dihami raja sada asa ibana mangupami. Jadi mertanyang masih Samuel tu Jahuba. Dungin na Jahuba matu si Samuel. Tangi homa suara ni bangsoi di saluhut nanilip na sidituhon. Ay dada ho ahu do nabi do lokon na sidedisi. Asa unang biho raja nasida. Sumat saluhut pabahenan na akka nabinan nasida ola ni ari uju ahu menuju nasida ruas sian Mesir. Rasi rasa dari om. Saya ditadikun nasida ahu asah mangoloi akka dibatasi diban. Suang songoni dibahen nasida nang tuhong. Ope tangyong masuar nasida asal takas di dakon. Jala di pasingot hotu nasida uhum ni raja kumonggum manobot sugut. Dungi di patolhas si Samuel ma sudi hata di Jahoba tu bangsoi akanin nama mangido raja sian ibana. Jadi dok ma oddo uhum si ingoton tu raja na kumonggum hamu sugut. Buaton na do akka anak na jala bahinon na mangiring-iring huretana. Dohot hodana asa merlujung nasida tujuluni uretana. Ido sahna. Purian itu hatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Adorang so tapahiba-hiba turpukon adong masada barita namar dongapudan. Adong masada raja naung matua. Diraja merpikir memana nunga lemmat gua ibana mangkonggomi bangsone. Alani dipikir ibana isin nama manggetiau nin narohana. Topet aduk tulu anakna. Babir tong ibana tu anakna betulung so tunggabi. Ma si carabutan manang masih latihan holan na membuat haraja unon. Alani merpikir marajon buhana benokku cara. Asa bui masih jalwak kalapun masih terima isa bui terpilih sada raja sen nasida unang adong nagabi masih asaman holan yang membuat raja unon narokani raja yang marpikir alani dicui ba nama anak natuli disuku marak natuli lomo durham gabi raja naturan naperjuro lomo tuan napa dua pe disuku songoni lomo anak napa tulu pe tong songoni lomo rohana alani didok raja ima atong borhak maham na tulu. Aku basi sudi raketon. Inna marapani. Asa tung songo di penong. Aku basi muna. Asa taboto. Tung songo diri isi do. Anong gabi raja inna marapani. Di paret tahun. Raja ima anak na natuli lahom aku basi rakyat ne. Alay anak na perjulu. Lau di bana. Alay adorang solau. Dicui mando sudi aka menteri ni bapak na menteri ni raja dungi diboni mana masudi menterion laho makubasi to rakyat ne diulahon anak na perjolo do rap do aka menteri pakubasion tong do luar biasa anak na pedo pesongoni borhak di mana makubasi alai diboni mana ak aparat TNI do Polri melayani masyarakat tungdo luar biasa dilayani ima merhite aparat Polri do dan ini maku masyarakat
Ale anak na batuluhon borak ma holan ibana makubasi. Lau me bana rupani makubasi rakyat na kunjungan. Jala bulusuka me bana. Tonga-tonga ni rakyat ne. Rap tulu sadona sida makubasi. Ala nungati kinabe nung piga-piga. Minggu piga-piga are nong dilaw na sida makubasi ni diju bapak nema. Alagi na tulu. Dung idiot tang manang sudi rakyat ne. Marsipanganon di sada are isido nagabe raja. Alani diju ma rakyat diju ma anak na tu di pajongjong ma disukun raja ma bapak ne. Dihamu akar rakyat tu. Inna marbani. Diberi kamu ro au nung ngamat dua sian na tulon. Inna marbani. Isido. Jala songo dia ma di rohamuna. Isi mana layak na pantas gabi raja. Sian na tulon. Sian anakku na tulon na raja berpan. Dui tersudir madohi tunjuk tangan. Madok. Ia raja dihami. Lau menggati raja ima anak na perpudi. Heram mana torabi. Dungi disyukur raja kuasa ima anak piditumna. Dungi didok rakyat ima. Olah holan ibana do na turun. Jala ibana langsung do na berusukan na menyentuh rakyat anggona berjulu menteri do iba suru-suru do anak pedua pun Polri do TNI do iba suru-suru alai anggo anak na patuduhonon langsung do hami maka tahatai langsung meresap dan merakyat do junga diangkat na anak na siap. Alani dia maka dong saha porsiaun lo si songoni do na tidak di bagasat trupuk tong. Dipangi dohon bangsoi nak kadingani. Dipangi dohon nasida ima asa dilehon. Lau pamiliton gabe raja di tonga-tonga ni bangsoi. Dipilih jala di babak di batado akar raja memang di tonga-tonga ni bangsoi. Lahu manguluhon. Doh menggonggomi lau mangaluk keadilan tonga-tonga ni bangsa Israel. Ala di hilal nasida songo perhiti ya do rajai lahu mangaluk kadu maun do songo ni nang tarengu tupar sombao doh nang diaka ulon uhung do keadilan ni bangsui. Marhiti do Roma bangsui mangele-hele mangido tu si Samuel. Ala nunga lamma tua si Samuel. Alai di dipanggil Samuel matu di bata di bagasat tangyang doh matongan ele-hele. Di bagasat tangi mana songon na hinirim di bangsui asa jongjong sada pargonggom manggonggomi nasida. Jalido nateida ditrupukon. Ditrupukon dipangido jala di pasat si Samuel do tangyang ne. Dioloi di batado jala di pabua do i manak kadingani. Isi do nanao manggetihon si Samuel. Alani dia makadonga saha porsiaon di sido berengot tanah kengani alania ala nama sihol do bangsui adong raja nalaho manguluhon nasidan. Alani dia makadonga saha porsiaon itu tak kaste jadi ayat pitui dipangido do di elit ngai. Dungin na Jakuba matu si Samuel. Tangi huma soaran di bangsui saluhut na di na si itu ho. Ay dada ho. Aku do na ilokon na sida asa unang be aku raja na sida. Dengarkanlah perkataan bangsa itu dalam segala hal yang dikatakan mereka kepadamu, sebab bukan engkau yang mereka tolak, tetapi akulah yang mereka tolak, supaya jangan aku menjadi raja atas mereka. Di bagasan tutupong. Anani dia makarong saha porsiaon ditiki anak si Samuel. I mana kinaro sendal honon alanya ala kegagalan moral do. Jala disido sada kelemahan ni si Samuel tidak bisa membawa anak-anaknya mengandalkan i mana di bagasan tuputon. Tuhan menilai penolakan Allah penolakan bangsa terhadap dirinya. Namun dia membiarkan mereka mengambil pilihannya. Umma no bagas tidak di bagasan terpukon.
Anissa dan yang mersiajar kita setupukon bahwa firman Tuhan merujuk kepada iman akan orang Israel mengkehendaki seorang raja itu. Nanai berengotta. Alani dihamok kadonga saha persiam. Ado napalano bagas nanai berengotta dison. Na perjulu nanai persiajaran na arga ima Tupukon mga letuita teladan hidup menjadi acuan keimanan. Menjadi imam, menjadi raja, menjadi pemimpin adalah orang yang terpandang membawa konsekuensi. Jadi teladan sorotan hidup benar ibereng anak-anak ni si Samuel kaya nakone hangadong nagabibui diandalkan, tidak menjadi teladan. Dan bui gabi dihapor siai inakaingani gabi ro bangsui tutonga-tongani si Samuel. Alahina perjulu nang idot tersetrupukon ima teladan hidup menjadi acuan keimanan. Si tiruon itu gabi sada acuan. Dung dibereng keburukan di pangalahon yang nakon si Samueli. Dangadong namar lomo ni roha. Di bata daw. Di nakon ni Samueli. Itu benar kengani dohatan di bata setelah Samuel menjadi tua diangkatlah anak-anaknya. Dan ternyata anaknya tidak ada yang bisa menjadi penerus. Saling si bebereng terpaling nakeng dihamak kadongan. Ternyata bahwa karakter pengudahunun menjadi salah satu i berengota nani ida jala itu nani halumohon di bata mengalului songon si Samuel mengalului i manakengani nagabi uduk tu di bata ala anak ni si Samueli dangadong nabui di perbaga dangadong nabui ima manggatihon ibana nampe yang apala di pagurbe itu pukon isi dorajeng. Na pedua hun persiajaran na arga syaki siatu pukon ima jangan menolak firman dan kehendak Tuhan. Jika kita menolak kehendak Tuhan, sesungguhnya kita sedang membuka risiko besar atas kehidupan kita. Risiko itu nak ingin berengota berpotensi menjerumuskan kita ke dalam kehancuran. Hidup benar nak ingin dengarkanlah perkataan bangsa itu dalam segala hal yang dikatakan mereka kepadamu. Sebab bukan engkau mereka tolak, tetapi akulah yang mereka tolak, supaya aku menjadi raja atas mereka. Hidup nak ini ayat itu. Alanima, dia jadi tupuk todo kita. Resiko menolak kehendak Tuhan. Halak na menolak halak na so peduli. Manakin dihatan di batang. Budi gawe berisiko naking wama resiko na. Risiko Tuhan yang memberikan hukuman. Beringot tado di sini naking di penolakan inasida tu si Samuel gawe didok di batara audo. Nani tolak nasi jadi si hati-hatilah dengan hidup seperti itu. Jangan pernah menolak hamba Tuhan dan firman Tuhan agar kehidupan kita tidak mengarah kepada kehancuran dan kepada kematian. Alai neng idot ta i manak kadingani dipakulingi di batado si Samueli asa dioro ibana pangiduan ni bangsui. Yang mertahado si Samuel di bagasa pikiran na ala ditong ibana dang dope pangiduan ni. Ala nampe songoni idot ta di ulahu Samuel idot lau di mana martangiang lau di mana mangidot di bata. Jana dito nahod di bata asa dioloi nanaing beringot dang gabi didok lao maburai marang mangalo na sida. Nabatuduhan persediaan na arga mengizinkan terjadi belum untuk menyepakati. Amin akani mengizinkan ipaluas si Samuel do alai belum tentu ima. Ina ni holomoni di bata. Lasido nang di bagasang mulut ta. Sering kita berpikir bahwa apabila sesuatu terjadi dalam hidup kita, maka sesungguhnya Tuhan mengabulkan doa atau kehidupan kita.
Alani mai ini Samuel mendengar segala perkataan itu dan menyampaikan kepada Tuhan, dan Tuhan berfirman kepada Samuel, dengarkanlah permintaan mereka, angkatlah seorang raja bagi mereka. Imam Musa Taidadi mulo di ujung itu puton diangkat jala di Oloima imanakangani nama Jo jala si Samuel mengangkat seorang raja yang baru atas mereka. Ala yang gue dibaga satu puton isinak ini dipergugui di batado. Imanakangani si Samuel lahu patuluson sakap neng. Ide dot tanah bagasan pada dan habatan anggo sakap ni di bata. Jadi do napi na tulus na di baga satu puton. Ima tangan ni di bata na mangluh pangsui. Do tangan ni di bata na mangali pasu-pasu na jala tangan ni di bata do na mangali dinasida gugu nebaro. Ala ni ma dia wakarong asaha porsyam asa tung masetakas do na ing dohono ni trupukot tuhita asa di batama na mamindit jala pargonggong di bagasan tonga-tonga ni bangsot lah. Ido bena ahilala bahwa di batado songon di si Paulus di Rom 10 di batado na mamilit manang isiping asa diajar di tatong ima uduk waka pargonggong manang raja ay marhiti di batana sida bisuk do gugu songon na pusona laho manggonggomi bangsi alania alay ko ning otot tado pamiliton do panggong pumiyon na sida tonga-tonga ni hurian ang di tonga-tonga ni bangsoon ima songon dalata laho membangun nampe borat nampe ikut tanya kono tado akapar gungguk ang akaraja na pinili di bata asalam linggan ima ulon na sida marhitiro dia magkarong asaha po siya. Diigil masyak kita jika ingin kita pada raja yang berakal budi dan ingin seperti apa yang Tuhan inginkan kepada kita. Dohonon tamanian diame Allah yang mengutus anaknya, Allah yang memberikan, dan Allah yang menjadikan Yesus songon natarakan ini raja na pinili di bata laho mangali bihita hamalumon dohot mangali tuhita ima pasu-pasu tayong ba dia makarungan na nang arahon ito kodo siyan sada Samuel uelu ayat obasa 5 Jesus do raja di atas segala raja punili ngotot ta nampe ipili akaraja ni potelai Yesus adalah raja di atas segala raja. Ala ni mo lotaro Yesus adalah raja di atas segala raja. Saya dapat dipuli di ngotot na hola Yesus do na diperkuguin songon na posona jala hola Yesus do raja na pinili di bata lahu mangalion hadamion hadumau do pasu-pasona ala raja na mermulia di mana raja na totong ima nong ni pasu-pasu ni jala nong ro marhiti songo colma di bata nagabi colma nagabi raja lahu patupahon na duminggan itong atongan ni portibion do mga diyon ngulu na manotong produsen giling na amen mo liate mariho ali Tuhan di bata marhiti hatam na badi amen.